Täna toimunud liiklustalgutel mõõdeti autode kiirus kõikides Tallinna linnaosades. Haaberstis Rannamõisa teel kutsus patrull umbes poole tunni jooksul kõrvale kolm kiiruseületajat, kes kõik sõitsid lubatud 50 asemel ligi 70 kilomeetrit tunnis. Kui tihti seda juhtub teil? Oi, suhteliselt vähe. Lihtsalt praegu hetkel mul oli kiire, ma pean auto teenusse viima lihtsalt kell aeg. No tuli see teile praegu üllatusena, et kinni peeti või et siin patrullitakse üldse? Ei tulnud, selles mõttes, mul oli, ma nägin tegelikult hommikul uudistus, et täna on need talgute päevad ja et see asi on ja ma arvasin, et võib-olla juhtub ka minuga midagi sarnast, et lihtsalt tähele panda matusest ja midagi teha. Rannamõisa tee on liikluspatrullide seas teada tuntud koht, kus rikkumisi on tuvastatud väga palju. Tavapärane kiiruse ületamine Tallinna linnas on just mõjutus trafi raames ehk vähem kui 21 kilomeetrit tunnis. Tänasel reidil selgus, et kaas vajutatakse põhjaga seal, kus piirkiirust on alandatud 30 kilomeetrile tunnis. Näiteks on Astangu tänav, mis läheb nagu elurajooni läbi ja seal olid tulemused kahetsusväärselt, et isegi olid ületamised, mis olid rohkem kui 21 kilomeetrit tunnis. Kahjuks on see pilt sellene, et ei vaadata põhjalikult ja hoolikamalt spidomeetrit, sõidetakse liiklusvooluga kaasa ja sellesse kiirusületamine tulebki. Ja autojuhid kahjuks ei anna endale aru, millised tagajärjed võivad olla, kui nad ületavad isegi 5 kilomeetrit tunnis. Halvasti oleks võinud lõppeda ka kiiruseületamine Vabaõhumuuseumi teel, kus lubatud sõidukiirus on 30 kilomeetrit tunnis. Autojuht ise oma liikluskäitumis kommenteerida ei soovinud. Antud BMW-ga on tegemist juba natuke raskema kiirusületamisega, mille eest on seadusega juba ette nähtud isegi juhtimisõiguse ära võtmine kuni poole aastani. Kui palju ta kiirust ületas? Puhast ületamist tuleb tal 22 kilomeetrit tunnis. Liiklustalgute läbiviimiseks koguti infot elanikelt endilt, kes andsid vihjeid rikkumiste asukohtade kohta. Tallinnas koguti teateid ühtekokku 1159, neis kõige rohkem Kesklinnas ja Põhja-Tallinnas. Enim teatati kihutajates suurtel magistraalidel nagu Pärnu maanteel, Paldiski maanteel ja Tammsaare teel. Kokku on aga Tallinnas selle aasta alguses patrullimise käigus ning liikluskaamerate jäädvustustega registreeritud kiiruse ületajaid üle 200 000. Logopeedilist abi vajavate laste arv on ajaga kasvanud. Eestis on suur logopeedide puudus ja lapsed ei saa tihti vajalikku abi. Tallinna ettevõtlus auhindade üks nominentidest. Kolme väikese lapse ema poolt loodud ettevõtte nimega Kõnekindlus aitab seda probleemi lahendada. Nende esimene hittoode, Kõnevurr, on kõigest aastaga jõudnud pea pooltesse Eesti lasteaedadesse ning sadades peredes on just Kõnevurr lemmik mänguasi. Ja ta on logopeediline õppemäng, hästi mänguline, mis on välja töötatud koostöös omal erialal praktiseerivate spetsialistidega, logopeedid, psühholoogid ja nii edasi. Me oleme juba hea sooja vastuvõttu saanud nii siis kodustelt emadelt kui lasteaia õpetajatelt kui ka spetsialistidelt. Lisaks hääldusprobleemidele tuleb varasemast rohkem tegeleda ka kõnearendusega, sest lapsed veedavad üha enam aega nutiseadmetes ning lastega kodus rääkimist ja mängimist on jäänud vähemaks. Kõnekindluse eesmärk on, et võimalikult paljud Eesti lapsed ja täiskasvanud saaksid enesekindlamalt ja soravamalt kõnelema. Tallinna ettevõtlus auhindadel on Kõnekindlus nomineeritud särava startija kategoorias. Mul on hea meel, et me saime sinna kandideerida ja loodame parimat. Peaaegu aasta aega me arendasime prototüüpi, timmisime asju paika ja siis alustasime müügitegevusega. Tegelikult kolm oma väikeste laste kõrvalt, et see on päris kiire tulemus, aga noh, tööd on ka kõvasti tehtud. Tallinna ettevõtlusauhindade gaala toimub tuleva nädala kolmapäeval 28. oktoobril. Kõigis kategooriates on umbes 3-4 nominenti ja põhikategooriad on meil 7. Väga palju häid tegijaid on meie Tallinna ettevõtjate seas. Selle üle on tõesti hea meel. Lisaks sellele, et me järgmisel nädalal anname ettevõtlusauhinnad üle, toimub teisipäeval ka Tallinna ettevõtluspäev. Ettevõtluspäev toimub 27. oktoobril Viru konverentsikeskuses. Kõigil, kel huvi, saavad registreeruda ettevõtluspäeva kodulehel. Põhja-Tallinnas Sõle tänavale rajatakse Miyawaki meetodil linnamets. See tuleb väikesele alale suurusega 1200 ruutmeetrit. Miyawaki meetod seisneb tihedalt istutamises ja kohalike puude põõsaste kasutamises. Põhja-Tallinn kuulutas välja riigi hanke minimetsa rajamiseks.
taimed istutatakse üpris tihedalt ja nad oma vahel hakkavad seal koosluses ise välja arenema, et tekib selline suksessioon, kus siis paremad jäävad peale. Seda on võimalik kasutada väga väikestel aladel juba, et kui linnades, siis seal on vähe ruumi, aga sellised väikeseid alasid ja sopikesi on väga palju ja sellega saame me tõsta elurikkust, parandada kliimariske, mis praegu on, ja samamoodi tuua rohkem seda ökoloogilist poolt linnadesse ja rohelust. Mets istutatakse linna kaasava eelarve raames. Projekti esitas Irina Soloshenko ja leidis kohe toetust. Miniatuursed metsad kasvavad 10 korda kiiremini ning muutuvad 30 korda tihedamaks ja 100 korda bioloogiliselt mitmekesisemaks kui need, mis istutatud tavapäraste meetoditega. See on park hoopis putukatele, on see park lindudele, ehk tegelikult bioloogilise mitmekesisuse kasvatamiseks. Ja selliseid parke üle Euroopa praegu luuakse just nimelt linnakeskkondadesse, kus on suured sõiduteed, palju liikumist, ja need on võitnud üha enam populaarsust. Loodame, et see saab valmis novembri-detsembri jooksul. Praegu on välja kuulutatud hange. Hanke tulemused selguvad 3. oktoobril ja siis me saame juba töödega alustada. 2017. aastal jälgisid Hollandi Wageningeni ülikooli teadlased äsja istutatud minimetsi ja jõudsid järeldusele, et need suurendavad bioloogilist mitmekesisust rohkem kui lähedal asuv looduslik mets. Tallinnas Kristiine linnaosas tehti esimene katse minimetsa istutada, aga seal jäeti ikkagi ruumi ka inimestele. Seega Sõle tänava projekt tõotab tulla esimene Miavaki linnamets Eestis. Käesoleva aasta maikuus viidi toomkiriku tippu tagasi tornikiiver, ehk kuul, mida vahepeal restaureeriti. Tornikiiver kaalub 130 kilo ja on üle kullatud. Kuuliga koos läks üles ka ajakapsel. Kuuli sisse läksid muuhulgas mündid ja ajaleht. Hakkame siis sõitma, et kui kõrgele me jõuame. No cirka 30 meetrit, 30-33 meetrit umbes siit maapinnast. Töödega olete juba lõpusirgel. Ja Plekseppade käest sain täna infot, et järgmise nädala lõpul nad plaanivad lõpetada. Nii et veel on natuke aega. Kui palju teil tegelikult veel töid on teha kirikus üldse? No meil on plaan tegelikult minna täis restaureerimisprogrammiga, mis on tõesti torni tipust kuni põrandata aluseni välja. Tallinna Toomkiriku restaureerimistööde käigus vahetati välja tornikiivri katteplekk, restaureeriti tornikiiver ning tuulelipp. Meil on nagu vedanud nende plekseppade, kes siin tänava teevad, sest neil on kogemus ka Saksamaal, Skandinaavias ja see käekiri on niisugune natuke ikkagi erinev kui nendest, ütleme, Tallinna kohalikest plekseppadest, aga ma ei julgeks öelda, et need plekseppad on meil otsa saanud. Kindlasti nad oskavad teha oma tööd. Toomkiriku torn on Tallinnas siluetis oluline maamärk, mis tervitab merelt tulijaid juba kaugelt. See pole mitte ainult taevase ja maise kokkupuute punkti sümbol, vaid üks Tallinna linna olulisi visuaalseid tähiseid. Tõepoolest siin on näha kõiki neid tööetappe, et kui on aluslaudis, siis tulevad alusmaterjalid, katted siia alla ja siis plekipaanid peale, et kuidas nad kinni pitsitavad, kuidas nad valsivad ja tööriistad ja kogu nii-öelda see tööprotsess on teie ees ja loomulikult ka suurused, et tegelikult siit avaneb see, kui suurte mahuline töö see on, et see on rõõm näha. Tallinna Toomkiriku hoone valmis aastal 1240. Kirik hävis 1684. aasta tulekahjus. Toomkiriku kootistiilis tornikiiver hävis, kuid 1779. aastal ehitati kiriku hoonele uus barokkstiilis tornikiiver. Aga nüüd, täiesti juhuse tahtel, on plekseppadeks sattunud 3 Aleksandrit. Ja nii see on, jah. Ja meile meeldib nendega koos töötada, sest me ju kõiki neid sõlmi arutame läbi, nad näitavad ette, et kas me teeme niimoodi või teeme teistmoodi või kolmandat moodi. Neid võtteid on erinevaid, kuidas seda teha, eks ole. Siis mina omakorda siin konsulteerin plekseppade teistega, eks ole, nii edasi, et lähendame asja nii või teisiti või kolmandat moodi. See kõik käib nii sellises arutelu korras.